Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah tabaraka wa taala Suratul Baqarar 116 lombor ayat, dui fara 13 fistár cúrur ayat. Íbar mazé formaiyé dé, "Kutiba alaikumul qital", Allah hoódde tuáñrar uore jihádore foroz gorá giyé. Kutiba alaikumul qital, tuáñrar uore jihádore foroz gorá giyé. Ar ek dákottún Hozorot Anas roziyallahu anhu Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam ottú hádis rewayat gorédde, "Jahidul mushrikina bi amwalikum wa anfusikum wa alsinatikum." Allar nobi añáráre order goijjé dé, tuáñra mucríkin ókkol loiyóre, kafer ókkol loiyóre, nizor mal loi, jan loi, zuban loiyóre jihád goró. Atkene de hotá. Eçé hoódde Kuran ayat hoódde, tuáñrar uore jihádore foroz gorá giyé. Eçé hoódde Allar nobi hádisor mazé hoódde, tuáñra nizor jan, mal, zuban loiyóre mucríkin loi ki goró? Jihád goró. Aññí zeggúa niki fistá foóñsaiya, ibá óilde 11 jomator mazé eggúa hádisor kitab forá, zibár nam óilde Mishkat. Beci aham hádisor kitab. Mishkator eggúa corá asé, zibá ancto jildo foijjonto asé, Tawdihati Mishkat hoiyóre. Tawdihati Mishkator mazé, jihádor boyanor mazé lekédde, fistá ibár mazé lekédde, hóde kismo duum foroze ain. Jihád, zibá dui lombóror jihád asé, ibá óilde foroze ain. Dui lombóror jihád mani nisottú lekédde, foroze ain mani jihád hámaká gorá yó foribó hoódde. Hoótte nisottú lekédde ze ettór mazé kafer ókkole musolman ókkolor honó elakat, honó farar mazé hámla gorédde óile, manúic ókkolore maredde óile, manúic ókkolor izzot edde mal lut gorédde óile, etunor mazé musolman ókkolor uore híyanore dofá gorá, kuffarín loiyóre mukabala gorá, yián óilde foroze ain, foroze ain, foroze ain. Zará hér bútore asé, tarár uore foroze ain, zará ítarar dhákor dec ókkol asé, dóro Bangladec asé, tarár uore foroze ain. Hítara loiyóre kafi no ódde óile, Bangladecor dháke ze musolman dec asé, Pakistan asé, yar fore Saudi Arob asé, Afgan asé, Irak asé, tarár uore foroze ain jihád gorá. Otfene ze hotá. Híyar fore nisottú lekédde, ajib hotá yián. Híyan ki? Hóde zettór mazé musolman ókkolore kuffar ókkole zulum goríbo, etollá rofta rofta musolman dec beggúnor uore jihád foroz ói zaibói. Hé októ ibár mazé honó corot nái. Fistá ibá onora saiyó, zará alem ókkolor muúntu foribó saiyó. Am musolmanor uore jihád goittó zonnán foroze ain. Ói etunor mazé gulamottún, gulame malokottú ejazot lonor zorurot nái. Bafe, fuaye bafottú ejazot lonor zorurot nái. Bouwe cóhorottú ejazot lonor zorurot nái. Ziyán muúntu asé, híyan loiyóre ki goríbo de? Niyeliyóre mukabala goríbo de. Te éilla dóile, etollá añára ze niki Rohingya koum así, etollá añárar uore ki jihád foroze ain, Bangladecóttar uore yó jihád foroze ain, Rohingya ókkolore ki goríballá, basaiballá, kuffar ókkolor zulumottún, Mog ókkolor zulumottún. To foroze ain óiye dé óile añárattú ki gorá foribó de? Añára ze kemor mazé 10 lak, 12 lak así, fottí ek bábe nen beggúnottú toiyar ówa foribó jihád goríballá. Ziín Mog ókkol asé, cóñço uggúa jamaat, lashirzimatun qalila, cóñço uggúa jamaat, kuffar ókkolor jamaat, Mogor jamaat, ziíne Mondu Bucudong Rasidong ore kobza gorér, iín loiyóre mukabala gorór nan añára fottí ek musolman maiyafua morotfuar uore foroze ain. Fene de hotá. Yar fore Duniyar boro alem ólor bútore ekzon, zibáye Tirmizi Córifor córa leikké de Arabir modde, Al-Kawkabud Durri, Córa Tirmizi. Rocid Ahmod Gonguhi rahmatulláhi alaihi lekédde, Kawkabud Durrir modde, hoódde zodi, وإن هجموا علينا سقطت الدعوة. Zodi kuffar ókkole beci ki gorédde óile, hujum gorédde óile, musolman ókkolor uore beci hámla gorédde óile, e tuáñra dawot diya de bon goró. Dawot diya bon goríyore bana tarár loi ki goró, mukabela goró hoódde. Baharur Rayeker modde lekédde, sáhebe Baharur Rayeke hoódde honó uggwá musolmanore zodi ekkán hodún kafer ókkole ki gorí félaiye de óile, koid gorí félaiye de óile, híoñtor zin musolman asé, tarár uore foroz ain de, kafer ín loi ki gorónnan, mukabela gorónnan. Mukabela goríyore íbare súrai lónnan foroz ain. Añára to yiáinlla no gorí. Añárar dháke Allah hoilé handani aiyéra. Añárar foribár zomanar modde Yongcong hoóde, Yongcongor modde ekkán fulicor gáñthi accíl. Fulicor gáñthi yíanottún Yongcong hoóde fara yíanor modde fulic aiccé. Fulic aiyóre zamaire tuaiyé, zamaire lon no fa, maiyafuare dóri loi giyé goi, bouwore loi giyé goi. Bouwore loi zaiyóre raittiya fulice zena goijjé, hoizone zena goijjé maiyafua íbare. Toóu uggwá maiyafuaye hozon loi zorurot fura gorit faribó? Lasor modde maiyafua íbar córom zagattú rokto zaiyóre maiyafua íba mara giyé. Zibár mutallek añárar decór modde ela siyé zurail forinna báin ókkole. Etóre guñça Yongcong gáñthiya nizam mari accíl deri. Honókiye yíanor fotibad no goré, yíanor mukabela no goré. Yongcongor dháke aró ze atarafor modde manúic ókkol accíl beggún nizam. Halake Yongcongor fulic gáñthi yíanor modde fulic becittú beci tákile 20 zon táito de. Honókiye mukabela no goré yíanor modde nizam. Ítalla bóliyore añára buzdili, himmot haraiya, ítalla bóliyore íba moille morok goi, añárar ki óiye, nizam mari táikki. Añárare inde ki gorit faijje de, zulum gorit faijje de. Ehóno añárare hókumote Bormar Moge zulum gorit faredde, añára buzdili ói giyé goi, añára duniyare beci torji dir, duniyare beci dam dir. Cóhid on, mukabela goron, jihad goron, yíanore añára fissá rakí di. Yíanolla bóliyore añára din bodin tonozzuli zargói, añára dec hárai felir. Báiyain ókkol, añárattú ar boi táibar cómoi nái. Bóinain ókkol, ar boi táibar cómoi nái. Añárattú nibá óilde mukabela goríbar cómoi. Mog bagir loi, hókumor loi mukabela goríbar cómoi. Toiyari goríbar cómoi. Zará bedecór modde así, kemor modde tin sair bái asé, kintu báiyain ókkolore toiyar gorí do. Fottíek zone báiyain ókkol toiyar gorí do. Fottíek baf báiyain ókkole báiyain ókkol toiyar gorí do. Bái futain ókkol toiyar gorí do. Bóin futain ókkol toiyar gorí do. Iín añárar hók, añárattú jan diyóre, mal diyóre luwa foribó de. Añárar hók honókiye añárare loi no dibó. Ei hísafe hás gorí Allah tabaraka wa taala aññí de onoráre nizor jan edde nizor mal, nizor zuban hóros goríyore nizor hókore loit faribálla Allah aññí de onorá beggúnore toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Añára honóttor modde buzdili no ói, himmot no haraiyum. Sob somoi añára himmot rakíyum. Himmot aliya rakíyum. Incállah, incállah añára ki goríbo? Kamiyab goríbo. Allah añára beggúnore kamiyabi hásil gorit farifán. Nizor jan mal loiyóre, nize yó nizor baf báiyain ókkolore toiyar gorí dit faribálla, nizor hók loit faribálla Allah añára beggúnore toufik douk. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.